no jotono no nakarsa no Inge ano video no rok saima kana thumbnail ya title no goi inge pula no video channel sekang jotono no nakarsa no tam ninga ke ang kaisa notice important notice ni romani a notice no nong sia sai kana romane inge abo notice inga ke mane ke ang niji abo sima ya do mane ke ani ro sini parani no boano notice mane forward khairo kata tabu sir romani hanya kaisa sir romani ke forward khairo ka gang kisah sa tasya selamai kisah ani channel name roi to sai mana bishir bag sung WhatsApp use khane ro short case yudo ke ani ro bo oi no parani ro horoksa movement su phelia wano phai mane sauta kisah oi ke omno kisah viral mane ke sakalai rubai geri kisah lugorono punu rubai je oti hai bo kok bin abo je anga su sana ngia ke ang no puru bo punu mali atar ni ke ani WhatsApp before hour start delaying na jat mane khajak ango asu sure so pungo ne haye khajak ke ang simani manaro baksa saime na tam notice khaban na tam boti ba na ke ang ani channel ya Facebook jo to post na delete khai ka but norok aske share khai ya pizza gi thangsu ka bo jo to jaga no ke abo mane ang no do mane Oslam na to ang no slam ka but suinai ang ye do suru ang slamai modify kisha khair ka tabo borok no ma jaga en simi ria woi en uri ka mane no ni busi na jat tesha spelling ka ko ri ka ke tabo ang omono ta mane tam sikya ba norok ni do na baksa heda abo to jenu ye rok tam sikya ba do na ke te kesha ke please norok ang koi sinai norok je a share kemeni abo no stop khachidi norok ta khale sidi na norok yang kisah pori kena mana tam disiang. Inge angor sikia important notice abo sih deka. Inge they are all di prasa ni sikia. Gaman ya gulo oje tabu kaisa bila important update ni ceda. Abo jotan ang sia buyano rohoroi ang haing kata. Kau kurai obor ani last ni sinai ang ati roho tai gidali ya. Tam inge kubang ma borok okra sung ani saksa lain sung an kol kai saka. Oh kita residi kebat norok nuin dong anak paksa jaga ko secret light dari bo darano nai bo wano mane ani obono nugoi bo wano suirga odi nor bisingo toni but obo ang khato kaisa tabu kai te kaisa kokta tabu sung ani o jaga wo ang tiprasani mane sung joto tiprasani wa thanya ang sakata o jaga me sisho mane tiprasano hai sake wa thanya norok share rakhale no abo kaisa ne sung do mane sana mo sung dan kaisa ni bukhao kaisa mo kui shoda wa thane sung wa je kaham sini safety ni bagai sung be careful ma tongnai aw hai ni bule heda gamno sa jaga se bui to share khaile yo share khaino tabo pasudara pizak thanga inge tobo ta khala sidi awo anu olo beza mane bar jang thanga ni no ang tam ni ga ta kaisa bo da man thanga channel ni mung ani je damno nu tongmani channel ni mung rujak mane ka modify khairo sediba ani suimani ang ru khata nga di tabung nang sai khna sine tam ni sikya o jaga tam ni sikya abo ya yang sikya do nor sai to nu tong khana screen no go jaga agri na to biksa sa pori bo khana sine yang kaisa belai important update information tabuk sini borok belai ke hoda tong bai di central government ni dagi Mumbai je Bangladesh si je Bangladeshi no target khaimani wansa rok bebak jaga salai tongo je illegal migrants no out khlai jak nai hinmani tui abo ni against to tibrawo phainai durga puja especially after ekdom target mane ke abo hage sui ro hojak do ani ro obang suya ang babi ang simeya ani ro sopai bagai angongo Inge abon ya gulo durga puja ro siklang sung sikiling sung rono gisa attack oti ro but joto ro tabuk simi ya phainai simi ya thangnai durga puja sung ai ning sung tumuwa jaga no sini borono lamo buthajak durga puja ni phirpulo lamo puja go bori borono no tam yak sag layo ang kase tini bo nu khana srangsa tini sunung na ang nungmani Facebook video nai tong pro kwai yoda biangzani nor comment khaisadi sini forsa sikili burino wansar number san podo mane ke bojbo songna aba wansar no number san po ke number yang mase tamdani hanang birang khai po sak rogo tang po
Ginaro no kana bisirang mondo bo sini di Brazil bus ro tam attack tam o khajak tongbai inge bat abdi rong no sung hoima tongnya heda to girima tongna heda bogota inge obono ang sarang musungo noro je opus ang rumani abono stop khasidi but ang to nakar sano jotono no asung sinai ang tai next go tirok samlia ani bo information sung kaham sung hameng sung samus musung liang ang tam ni ke tam haing tha ta ang atiro gerang musung liang tha ta ge kubong boro anu saga but je sanai rona ang kuno hamia saya kamno saga borok do tam ni ke obo kaisa police case koror thangmono haing thangmono kubang ma sui tongayo roholai tongo abrong khatam kuno khuspada gerei ge sini thanai nu khana norok ang kuno game ni against thangai kok se do game na zoli bo kok saya mane ani je ang ani je busi hui ang je o hai ma tong man sai khna to no thanai nu khana norok Daniel devor ma je loyir na thamai boi buthar jangmani tabu phano aro buthanai rok no ke no phano romui me ko bat putu mangkha yatiro ye police case atirok phano se sini sung tai kaisa sini tibrasarok bo jaga bisi saya maya le onek gena mesin bororok bat girima bo onek gobang maya gena girima bo gobang do omo main kok ani ang ingja go tan norok ingja comment kaisa di gete kaisa omono ani o jaga o tamo saya tong norok kaisa ani gungma borok saka saya tong tobo saya phan tong kha phan saka ge norok omono stop khasidi tai ang jotono no ani saya ang kake ang nakar sano tai je o forward khainai je obo haike suyui rohori tongnai message upload khai tongnai te kaisa voice message sung ang WhatsApp ro gungma phajang no do ano voice message o phayo hai heng nai atiro no stop khailedi mane ano ang o hai ungja khata ang saisho ni jino hangja ka stop khailedi tai tam ni ke gongma oro ang o jaga tam ni bagi ang o ki ma sabai ke san men ani o jaga channel ni bumung ruja dai asung no ge ano sini bayo baksa to ge ha ang o jaga tabuk sopai ke tang na ka sanima tongha ge ko gure ano je ari je tongha no nakar sidi ang next go tirok ko gelung na pana ang channel ni opti bai gelgala khatai sini mong bai tapsu ro toi to bo ang to ka hamno mane ang obo sopai mane sin borok kisa shaping sung kisa moidu tong sung be careful sung ni sang to ka sa siri mani but ang siya sok bai jak mane sijak sok bai kan do message khakia ge ang o yobo kaham no bla ni ang message mane salamai kesa o sung tabu WhatsApp ti forward mane text no forward khakia ke to asung ingya ke sa soro ke te sa ota hai ni no ang photo hai ke sui samai ri dikha ge o jaga wo noro to haimia no hnai bisirba haimia hnai grejo kaham no hono batam ni ke omok kaham ni bagai no sung safety ki ma tongnai tai be careful ma tongnai yang hor bere yang ei du ka buzaro buskang o kubang festival phanyai tiring siring kubang ani yaro phanyai abagai bere ya shere ya hor ma ya buskang o 15 agos 2 agos kumma phanyai festival asik bere la ya oi kisa safety ki ma tongnai obo haino ongjagai ang bo na haki rumani tobo norok obo no kaham hunino norok to share khelika ang to no pulau saka omno hami wat ba yang no saka ke norok share khayela kuno norok naila ang ora hami di prasa hai tuma saka ta tuma wat saka ke norok share khaya je hami no norok share khaya but norok kaham no nek share khaya mo semno kaham no but o ke rumani ani chaliya na kubong borok saka chaliya angkha tobo ani sasung saya sung ang nakar sano obono stop khala sidi norok bo ang bo post delete khairwa ke tobo share ta khala sidi asuno stop khala sidi ge asuno konyai jotono no je video nai tongnai je ani or text of pori we joli jagi tongnai o ge osrai ta hai khai tongha ni tongnai ro no bo norok saji yang tongke anu nakar sidi ge te kesya ani je o hai ke forward mane o ke sui forward khai tongnai share khai tongnai no bang sanamu sungo neng o hai ke ta sidi tam ni ke o hai ke sui tabuk ang manja ang ngi mane contact ngi ang to manja tongha nin to contact gerei but je share khai olopon manja thanai mane abo awan bagino nungbo stop khasidi ke ani koimong jotono no muskang tongma festival phai tongo ge ajagar onoro asuk hor mai oi buri especially buri ro sidi buri ro belai miri go belai tam ang nu bo selang sung buri sung
tau 50-50 thanga to bang bai rong sin se sala rong bo sawo bisir asuk nangai chawi gurang poja hor hai tang ni mane wan sarong bisir bak di prasa area to bisa ngi mano but wan sa area ro no hangai asuk mane festival hor ta bere lagi dai kise cha be careful tong ni tam ni ke no nugui tong na ti frawa tam ko thana choli tong bo hai ngi tong sini ti prasa ro tam ngi tong bo hai ngi tong no nugui tong na abo tobo ani koimo naro stop khachidi ke ani sai tong ke anu nakar sidi sama tong ke naro sabut khaji ke Oke, je nai tong nerok ani saya tong ke anu nakar sidi ke jadi no nerok je o message mane je obo hai no je ang notice important notice nei poster khair mani abono stop khaile sidi je share khai tong nerok no ro sopai ke nong oro share khaioi stop khajar sidi azoro no tai bes kang tar ho sidi ga sung sine ani koimong ang jotono nakar sano saya tong to nakadi chama tong hamari khaidi ga sung sinai jotono no hambai